Við eignuðumst son árið 1995 sem að við skýrðum Sturla Karl. Hann dó í móðurkviði. Þannig að við erum með fæðingar og dánardægur sama og þetta var mjög dramatísk reynsla. Við erum stödd í okkar heimabæ í svona svokölluðum dönskum dögum í Stykkishólmi þegar að Anna finnur fyrir rosalega vondri líðan þarna í móðurkviði og við drifum okkur á sjúkrahúsið. Það var mjög skrítið að rifja það upp af því að fagfólkið þar það náttúrulega vissi hvað var að gerast sko, og það sem við óttuðumst en vonuðumst að væri ekki satt og kom alltaf ljós þarna tiltölulega fljótlega að það var engin hjartsláttur og skoðun sýndi enga hreyfingu og svo framvegis. Þannig að við fengum þessar upplýsingar bara þarna að hann var í dáinn. Þetta var að hvaða viku. Að 30 ánari? Já. Svo náttúrulega tók svolítið tíma að koma á fæðingun og stað og svoleiðis en það var alveg strax farið í það og svo bara fæddist hann og við vorum þarna og Við áttum svona sem okkar eiga stund með honum strax í kjölfarið og tókum myndir og svona fengum hárlokk. Já. Fótspor, handöf. Já. Það var allt síðan þetta fyrir okkur sko. Já, væntanlega var þetta ekki bara okkur heimil sko. Nei, það var ekki sko. En svona aldrei ítt á mann sko, það var bara eitthvað sem maður hefði kostað. Og svo var, ég vann sem hjúkrunarfræðingur á gjörgæslunni á þessum tíma og ég man eftir því að það kom einn hjúkrunarfræðingur sem að starfaði með mér þar og hefur alltaf svona skipað svolítið mikinn sess í hjarta mínu. Já, en það líka, við munum vel eftir sko ljósmóðurinni þarna sem að Frú tvær. Já, en önnur við tengstum síðar sko fjölskylduböndum, en það var bara besið frá því, þá vorum við afar þakklátt þeim sem kom að þessu sín tíma. Já. Svo var bara líka góð þjónusta frá félagsaðgjafa. Það var góð þjónusta frá sálgæslu spítalans. Prestinum, alveg áberandi. Já, það verður að viðurkennast, ég er ekki trúðhesti maður á landinu, en það situr í mér hvað sko, þessi stofnun hjálpaði okkur. Og á þessum tíma var það kannski svona nærtækasta hjálpartólið að kirkjan. Við getum líka sagt bara frá hvað við gerðum svo, við fundum að við vildum strax sko hafa kistulagningu og jarðarför og allt það og við það gekk bara mjög vel og fengum rosa líka þá fjölskylduna og nefnustu vini með okkur svolítið í þetta og það voru ansi margir sem að sýndu okkur hlið á þessum tíma og svo fundum við honum stað í leiði ömmu minnar og afa og við bara heimsækjum það leiði mjög oft. Við eigum mjög þéttar fjölskyldu sem að viðurkennir alveg áfram algjörlega að hann er hluti af okkur og síðast fengum við vorum 50, mjög gömul sko. Og Þú satt aðeins eldri en ég. Já, það var mikilvægt, ég er 3 vikum eldri en Jón sko. Mikilvægt að það komi fram. Það kemur alltaf fram. En það var sko, við vorum 50 og foreldrar mínur og systur gáfu okkur svanafjölskyldu. Og það voru þetta 2 svanir og 3 ungar sko. Og þetta er bara, það skiptir svo miklu máli.
25 árum seinna sko. Þannig að það var svona, þetta hefur allt svona, þetta telur allt inn sko. Sorg er alltaf sko, allavega eins og ég upplifa hana, fer svo mikið að hugsa hvað hefði orðið og hvaða tækifæri við áttum þessir einstaklingar sko, fyrir framtíðina og þó að við hefum aldrei fengið að halda á honum lifandi þá vorum við búin að byrja að plana, við vorum búin að í höfðinu sko sjá fyrir okkur lífið og alls konar væntingar og vonir sem urðu svo ekki. Þetta er alveg jafn raunverulegt og þó að maður fái einhvern tíma með barninu sínu. Við byggum síðan í Svíþjóð þegar næsta barn fæðist sem eldri dóttir okkar sko. Það skipti okkur máli að það var mikill skilningur þar á okkar stöðu líka sko. Þú veist, ég hefði getað mætt þar á hverjum degi í mæðraeftirliti eða sónar eða hvað ég vildi, ég mátti alltaf koma. Bara alltaf, það var alltaf opið hús. Og mér fannst það frábært og það sama var umlega með seinni dóttir okkar sem að fæðist hér á Íslandi og einmitt hún fæðist reyndar á einmitt, hún átti að fæðast á deginu sem hann var settur en fæðist svo aðeins á undan en það var líka hjá Landspítalanum og fæðingarþjónustuna þar, það var bara, þú veist, ég þurfti ekki á því að halda en það skipti mig máli að geta, að það mögulegin var, mæta bara þegar þú vilt, þú kemur bara þegar þú þarft þegar þú vilt, það er bara hvenær sem er, hvað sem er hjálpið þér og ég held ég að við einu sinni eitthvað komið sko, eins og hinn sko, það bara gengið vel með þær og þær eins og ég segi, þær hafa einhvern veginn alltaf verið með og ég held að fyrsta heila setningin á Gunnumörtu sem eldri stelpuna okkar hafi mitt verið, hún var undir á sænsku mitt sko og það var þegar við komum með hana að leiðinu hans Sturla, hún vissi alltaf að það væri lítið strákur og svo segði hann, já, barnet sover, sagði hann, barnið sefur þegar við komum að leiðinu, það var en svo, hún tala ekki sænsku lengur en hún sagði barnet sover og það fannst mér gott og hún svona, og þær báðar svona virkilega svona þær hjálpa okkur bara því að hann er svo mikið hluti af þeim þó þær hafa aldrei upplifað hann með neinum hætti öðru sinni gegnum okkur sko. Þannig að það er bara auðvitað sko.